Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya dari kelompok 3 ingin membuat atau mempresentasikan yaitu tentang clipping kabelan dan disambungkan dengan line tester. Ini adalah alat-alat yang dibutuhkan untuk membuatnya. Pertama-tama yaitu kita akan mengeluarkan tembaganya dari kabelan, yaitu dengan cara memotong ininya dan mengopreknya seperti ini agar tembaganya bisa dipakai. Nah, bila sudah hasilnya akan seperti ini. Nah, bila sudah seperti ini, kita urutkan yaitu dengan kabel putih merah dengan merah, kabel putih hijau dengan biru, kabel putih biru dengan hijau, dan kabel coklat dengan coklat. Nah, intinya seperti itulah. Nah, bila sudah tersusun, kita pasangkan dengan klip kabel lainnya, yaitu kita masukkan dengan urutan kabel coklat di paling ujung kanan, itu masuknya dari belakang. Bila sudah, akan jadinya seperti ini yang sudah saya pasangkan. Bila sudah terpasang, nah, kita cekrek dengan ini, yaitu untuk menaikkan tembaganya agar tidak bisa dicopot lagi. Pasangkan seperti ini dan cekrek 2 kali. Nah, bila sudah terpasang dua-duanya, yaitu kita colok ke line tester. Coba. Sampai berbunyi tak, yaitu tanda itu sudah terpasang. Nah, bila sudah terpasang dua-duanya, kita nyalakan. Nah, berfungsi ya. Nah, sekian dari kelompok saya, kelompok 3. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.